Lalpa'n hun pha ei pia. Tuni tâk hun ah hin tu sawng ah ka kingaituana, keima mimal ah ka ngaituana um pen tuni tâk hun ah suadok thei ding leh genlang thei ding ah hun pha ei petu a masapen in i Pau Pathian kiang in chawihoina leh lopina ka vak pe masa hi. Amen. Tuni tâk hun ah hin a bang a bang leh ka lungthim leh ka ngaituana hung kilang chu Ephesa, Galati bung 5-na châng 22-na ah thagau ga pakua kigente haw hi tu sawng ka ngaituana ei khoi ma ma. Zia chu tuni tâk hun ahi, u le nau, suapi sanggam kuama sap tin hoi tak in a la ngaitha dingin a masan doisakna Pathian min ka hun chial ahi. A bang hileh, a masapen in Pathian ma ah kilat thiangthona pauchapna hun mang phot hitiu, pauchap hitiu. Hepina chawi ngailo kamau ei pui a hun pha ei petu ka Pathian uh, Lalpa, nangma'n ka pauchapnau lei ngaithâk piak a, keima la sialaw, halo tak, mat tâk lo, tinglo, la ma suan ding neilo in, thagau ga, Ephesa, Galati bung 5-na châng 22-na sawlchâk Paul in thagau ga pakua a la gennate haw hin a vêl a vêl ah ka simsa, a vêl a vêl ka ngaituasa, himaleh tu sawng ah nangma'n ka ngaituana kipâkna thak, limna thak lei piakna kipat in, tuni tâk hun ah lawipate, localte haw leh khanglaite haw kiang ah zia gual hi ka ngaituana um e ka ti lai ah, puandawn a hun lemchâng tak mai ei siampiak ziak un, local committeete tawh khanglai lawi upate haw chung in nangma min in a masan kipâk in kipâk thu ka hun gen ahi. Lalpa, tuni tâk hun ah la chanchinpha ka puandok ding hi mihing lamkai, Lalpa, bangma suan ding ka nei pua e. Ziak a chun lungsiat tak mai in la pulpit ka lo sung ah la thagau in ei dinpi inlang, gen sual lo ding, sil sual lo dingin, nang in ka mûk ka kamte ei mat piak dingin la khut ah ka hung kivopsak ahi. Zia haw zosia kipat a ngaithate haw le malsawmna thak a don u, kei a gentupa ma ma le kipâkna thak, limna thak ka don theina dingin ka chan u ei malsawm piak dingin la panpina ka Lalpau doi tak Jesu min in ka hun don ahi. Amen. Thildang saupi gen talo in, Galati bung 5-na châng 22 ah hin thagau ga pakuate hi a ban in vak sim suk phot hitin un. Zia chu a mal mal ah i gen thei u le le gen hitin un. Hun sim phot ka, châng 22-na, himaleh thagau ga chu hepina, kipâkna, chamna, dawtheina, nunnêmna, phatna, ginumna, thunuaigolna leh kisûmtheina ahi. Ziate tawh kikal hi dan a um puai. Chun Khrista Jesu ah umte chun taksa chu a thil phalo ngaituanateu tawh a nopnateu pum in a khen den tau ahi. Thagau ah hing i hiu chun thagau ma ma'n kalsuan hitiu. Kiphatsak leh kichotua in, kuama kengtua in um puai tiu. Lalpa'n a thu thiangtho tak mai sim uh zui thei dingin i chan un mal ei sawmpiak hen lang. Amen. Tuni tâk in unaute haw, Galati bung 5-na châng 22-na hi a vêl a vêl ah i sim uh i hetsau ahi. Himaleh ken tuni tâk hun ah hin ken ka tit in, ken ka sêm bukim in, ken ka nei bukim ka tina hi lai zang lo in, zia tak ah thagau ga pakuate hi bang gual mite'n a nei ding uh diam, ahiloleh ken bang gual ah zia thagau ga hi ka nei ding a hem ti hi tuni tâk hun in sau lo chan vak ngaitua khawm lai ti ka nop ahi. A masapen ah chun, a pakhatna chu thagau ga pakuate lak ah chu a khatna chu hepina hi. A ban in sim suk ka tin, a panina'n kipâkna, a thumna'n chamna, a palina dawtheina, a ngana nunnêmna, a gukna a phatna, sagina ginumna, giatna thunuaigolna, pakuana chu kisûm theina. Zia hi unaute haw, a mal mal in nanghaw'n la la sim khâk tak ua leh study la kibawl khum kha sek ua em? Ken keima ka kibawl dan tak ah chu, khai, zia thagau ga pakua, Galati zik ah kigente haw hi ken le ka nei mamaw ahi ti keima hinkhua ah ka la kisuina ahi. Ziak ah chun a masapen a hepina a ti tak leh, hepina hi i Lalpau Jesu Khrista hepina hi hetchet ahi. Zia chun hepina chun bang bang chut khawm ding maw. Zia chun ka zi tawh kikâl le a kilem lo le hepina kilemsak ding. Zia chun cha le nau, inkuan kâl thu, ahiloleh i kochuam tawh, insak inthang tawh kikâl le, zia hepina chun thagau ga a hing, thagau a hingte â ding ah chu zia hepina a masapen ah neilo theilo nei teitei hung kiphamaw ahi ti hi. Zia chun saulo cha chan vak gen i tin un, a panina chun kipâkna ti kit ahi chu. Zia kipâkna hi tak leh kipâkna ding thil hi tam a tam ahi. Etsakna ding ah chun tu dinmun ahile, i gam ah corona virus natna ziak a hin mihing hinna hi sukdown in a um a, khenkhatte haw chu a kipâk tak tak le tam u, khenkhatte haw chu Pathian lamkai ah kisuthada tampi le i um ta. A khoi a bang hileh, zia gual dinmun ei um ahileh Pathian kiang ah kipâk dan hi thiam a kul in a poimaw ahi. Thagau a hingte haw, thagau a hinkhua mangtute haw chu bang hun a le kipâk ding hi a kul in a poimaw ahi ti hi. Tuni hin a thak a thak a unaute haw, i ngaitua phat uh, kipâkna chang helo hile le, tuni tak a kipan kipâk ding, gingtute thagau ah hinkhua mangtute chu kipâk ding ding ahi ti hi. Tuni hin a thak a thak i kingaituanau in koi kit leng ti i doi uh ahi. A pathumna chun chamna a ti kit a, zia chamna i ti tak ahileh, unaute haw, i hetsa chiat uh ahi. Chamna'n thil a bawl thei dan leh chamna'n thil ahi thei dan hi bang bang em ti hi a mal mal in sui seng puai tin un. Hile le thagau ah umtute haw leh thagau ah hinkhua la hing ah, zia chamna neitute ah chun bang bang a bawl ding, bang bang ka hi ding, bang bang ka bawl ding ti hi eima mimal mal i ti hin kingaitua thak leng ti hi i vak gen nop kit uh ahi. A palina chun dawtheina a ti maw. Zia chun thagau ah umte na chun dawtheina hi poimaw ma ma hi. Khenkhatte haw hi tule a kua kua hita le le, mawpuakna nei i ti em? Department tin ah, a zia mawng hin ti pua'ng ka tin, department tin ah mawpuakna nei tawh hile, dawtheina i gam ah hin mihing hinkhua in tasam in a kilang a. Ziak ah chun upa muanum tak tak leh lawi upa muanum tak takte haw hile, a min gen pua'ng ka tin, thil khat i vak dawt ahileh bailam tak tak ah ei dawnhu ziang ti hile mi tampi ka he. Ziak ah chun zia chu thagau ah hingtute haw leh thagau ah hinna neitute haw kampau di leh thagau ah hinkhua mangte â ding ah chu kilawm talo ahi ti hi. Zia chun tu chung ah i sermon uh hin keima hinkhua ma ma le ei sukha ahi ti hi tuni hin ka vak suklang kit ahi. Zia chun dawtheina hi a poimaw tak zet ahi ti hi i lawipa em lo leh i nu i pa kikâl, i suapi sanggam kikâl, i lawi ngaite tawh kikâl le le, zia dawtheina hin, dawtheina chu i hau puana ka leh zia thagau mi i hina khan zia chu ei kânkhawm thei ahi ti hi ngaitua thak thak ding doi um i sa e. Zia chun nunnêmna a pangana hin, nunnêm tak ah hinkhua mangte na na hi bangma le a sukling zo lo e ka ti ahi. Nunnêmna tawh a la kipawl, a la hinkhua a la mangte na na hi mite'n etton tâk in a nei u, mite pâkchat leh mite chawihoi in a um thei ahi ti hi tuni'n a thak a thak ngaitua in, nunnêmna lam ah tasam hile le, tu a kipat in nunnêmna kipan thak ding leh nunnêmna i awp sung ah koi den thei dingin pan i lâk uh a kul in a poimaw hi ti hi i vak sulang kit uh hi. Pagukna chun phatna ti ahi chu. Phatna hi tak leh, phatna ding chi hi a tam in a tam ahi. Ziak a chun ka phat zaw pua leh ka thagau mi hina kha min ei mu chian deu deu a. Ka phat zaw nak nak ahileh, kochuam sung ah le, ahiloleh khawtâng ate le, lawi leh pai kipawlkhawmna mun ah le, khoi tak mun ah le, ka phatna chun zia thil, Setan thilhitheina zosia kha le phatna'n a mêlkhu zo ahi ti hi i ngaitua un, zia phatna chun i kithuam uh a kul in poimaw hi ti hi i vak sulang kit uh ahi. Sagina, ginumna a ti kit a, zia ginumna hi a poimaw ma ma hi. Tulai gingtute leh Khristian hinkhua hin i gam ah hin ginumna hi tasam in ka he ahi. Ziak a chun, ei le Pathian jal ah bang hem ti chan ah i kikoina tâng le hung um sek e, himaleh le, zia ginumna hi i hung tâksak tak mai hileh, i hinkhua haksatna jat chuam chuam tuak theina gam ah, ahiloleh i ginchâk lona lam lam ah i chung ah haksatna hung tun tak leh le, zia ginumna ma ma hin haksatna jat chuam chuam chu, zia ginumna chun a mêlkhu zo a, zia ginumna chun i hinna hi a sukipâk ahi ti hi tuni'n a thak a thak i ngaitua ding uh i um i sa hi. Ziak a chun thagau mite â ding ah chun, thagau ga neitute â chun zia ginumna hile a poimaw ma ma hi ti hi a thak a thak in ngaitua zel hitiu. Thunuaigolna, pagiatna, thunuaigolna, kituklut zawna haw hi a poimaw ma ma. Min i chung ah haksatna umlo leh, khau tak ah thil a vaihawm lai u leh, thunuaigol tak a umte'n a na chu min a mu tak ua leh, ama nu hem, ama pa hem chu thagau a dim ahi, thagau ga ama hin a um tak zet nai haw tin, ei mu chiat theina ding uh leh ei het chiat theina ding uh, zia thunuaigolna hi nang leh kei a tam tak nei a kul in a poimaw hi ti hi i vak suklang kit uh hi. Zia ban chun kisûm theina a ti kit a, kisûm theina i ti tak leh a tam a tam ahi, tulai vang vang gingtu hinkhua hin ka ngaituana hung ka lang chu, keima experience vak gen ka tin, ka gen gen sek ta. 1981 kum ah khan Mission Compound ah hotupa Chungthang crusade-na ah dumzial hi a du a ka du ziang ahi. Zia chu camp kichai ding ah camp fire a hun bawl u, zia chun dumzial chu ka haisan a, Pathian jal in tuni tiang ah hin ka nongawl zo a. Zia chu ka kisûm theina, zia chu ka haisan thei ahi. Zia chun a muam lam pang ki ka haisan thei tak tak pua hile le, ningkum ah Bangalore Hosur ah chapapa Bible graduation ah ka chia khan, zia haw zosia chu le ka hun haisan thei ta. Zia chu a la hawn khu tiu la kha tiu ka tina hi lai zang lo ahi, unaute haw. Thagau ga pakuate, Galatia bung 5-na châng 22 ah thagau ga pakua a genna lak ua hi kisûm theina kha le hung pang talua hi. Ziak a chun tuni hun hin ka kisûm thei ka khute, ka hi ti ei ti ah, nang in taksa lam thil thu le na nêk na dawn haw la kisûm theilo ah, ahiloleh gen ding kilawm tak tak pau khau le ding a milo leh, i lawi pa in ama zia gual ahileh aw, ama zia gual bep chu he ken zia gual a ka bawl ding tina mun ah le le zia kha kisûm theina kha, zia chu i chu thagau ga hung pan tak ahile, zia gual haksatna tawp khawk i tun lai le, i mihing chanpi kikâl thu a le, ama sâng ei bang hem ti da mihing ngaituana thupi zaw leh hi thei zaw i kisakna kha le, zia hun tak chuleh kisûm theina khan zia chu thagau ga pakuate lak ah hung pang ahi ti hi i hetmil kei lo in doi um ka sa ma ma hi unaute haw. Zia ban ah chun zia thagau ga pakuate hi nang leh ken tu a kipat i nei nak nak ua leh unaute haw, tasam lo ding hi. Nang leh kei a kipat in mi tam takte haw'n zia thagau ga pakuate hi nang leh kei a kipat in hun zil lai hun mun tin un, zia kipat chu nang a kipat in mi tam tak in thagau ga pakua a nei phat tak ua hileh, i gam sung, i governmentte haw hitaleh, i kochuam sung hitaleh, i in bik hitaleh, insung hitaleh, zia zosia chun zia thagau ga pakuate hin a sumai thei in, i gen haw zosia chun hepina'n a kânkhawm sik sek a, zaidawna, kisûm theina, thokzawna i ti, thunuaigolna, ginumna i ti haw khan zaw zosia kha a subei ding ahi. Zia tak chuleh zia gual dinmun chu thagau ga pakua i hin tak ua le, vangam tep lawkna gingtute hinkhua hung lût ding hiu ti hi tuni tak in unaute haw, a thak a thak ah i ngaitua di doi um ka sa. Zia ban ah chun thil khat vak gen kit nalai tin, Hebrai bung 7 châng 2na khan, zia ka ngaituana ei khoi ma ma ing a. Melkisedek in, Melkisedek kiang ah Abraham in sawmkhat a la piakna kha, bung 7 châng 2 kha en le chun a min um zia chu a ti, a masapen in dikna lal ti ahi chu, dikna lal ahi. A panina chun Salem lal ti hi kit ahi. Zia chun a pathumna chu, zia chu chamna lal ti hi gial ahi chu. Chuti hileh unaute haw, tuni hun ah thagau ga pakua neite haw chun i thilbawl zosia haw le, Abraham in Melkisedek kiang ah sawmkhat a la piak pen ah chu, a masapen ah chu a um zia tak chu a piak dan, a hung kilatna chu dikna lal ti hi. Zia chu ahileh, a sawmkhat a na piakna pa kha midik ahina a suklatna hi. A nina chu Salem lal hung hi kit ahi. Lal, kilemna lal, chamna lal a hung hi suak kit ahi ti hi. Tuni hin i thilpiak haw leh i thilbawl zosia hi thagau ga pakua neite na na chun um zia bei a thilbawl ngailo i ti hi. Tuni hin a thak a thak i ngaitua diu doi um sa kit uhi. Korinth thot nina bung 3 châng 2 a kha et a le, nangmau hi ka lekhathot uh mi zosia sim leh het chu la hiu, ti hi kit ahi. Unaute haw, tuni hun hin kei leh nang hi mi tamtakte haw'n i hinkhua hi thagau a hing hinam, thagau ga pakua nei hinam ti hi min ei en zing zing in, min ei sim uh ahi ti hi i kihetmil lo diu doi um sa e. Ziak ah chun ken ka sêm bukim, ka bawl bukim tai ka tina hilo unaute haw. Tu a kipat in, lockdown sung a kipat ahi, nang leh kei thagau ga pakua i neina, na kai leh, zia khawvel, tu dinmun ah, zia natna hui hi tak am lo la, thil la umte haw leh, nang leh kei ei chawkbuai pua'n tin, zia tak ah a buaite haw leh, lungzing a umtute haw chuleh, thagau pakua a kipat chun, na vakna, am lo leh, thianthona, hetchitna, hun nei ding ahiu ti hi, tuni hin a thak a thak ngaitua in, zia thagau ga pakuate haw nang leh kei a i nei uh a kul in a poimaw hi ti hi, ngaitua thak hitiu ti hi, i vak suklat uh hi. Zia chun, dan a i vak gen Korinth panina, bung 3 châng 2na kha nangma mi zosia, ka lekhathot uh mi zosia sim leh hiat chu la tiu ahi. Ziak ah chun tuni hin unaute haw, thagau ga pakua vopte na na chun kisûm theina i ti, i taksa pumpi ah i vak gen gen ahileh, kua i vak bang khat nailo in, nêk leh dawn thu ziang ahileh, mawm leh chêp ziang thu ahileh, thagau ga pakua neite na na haw chun, zia haw zosia leh a kisûm a haisan uh, a kiphamaw ahi ti hi, tuni hin a thak a thak a het di doi um ka sa hi. Khatvei le ka gen kha ta. Upa pakhat chu khaw khat ah hin numei khat damlona ziakin a um a, injection a kâp ua leh, a hung imu, a hung imut kâl ah chun a khawte haw zosia'n a sêm in a kuan suak tau a. Himaleh a upa pu chu a vak dot ahileh pawsal khat chu, Zangpu a um em? ti a vak dot a, I, a um hi, a ti. Zia chu, upa pu um nak leh a dang cheng chu pawt leu le khawk ka sa puai, ka kipâk tho tho hi, a ti. Zia chu ka ngaitua ahileh, zia numeinu injection a bawlnu chu a upa pu ah kipat ah chu, a upa pu chu ama ding ah thagau ga kol, a thagau a hing ahi ti hi, zia kipat chun le mu chet leh het chet ahi ti a kilang ahi. Tuni hin unaute haw, thagau ga pakua i nei nak ua hileh, mi tamtakte haw'n nang ah kipat chun zia thagau ga hi hun he chian intin un, hun mu chian intin un, zia phat tak chu leh kipâkna limna thak, ngaituana thak in hinkhua mang ding hi ti hi tuni hin a thak a thak ngaitua in, u leh naute haw, khawvel khualzinna gam uh hi pan nasa tak ah i lâk thak uh kul in a poimaw hi ti hi ngaitua thak hitiu. Zia khel ah chun poimaw ka sak ma ma chu thagau ga pakua neite na na chu i hotute'n le ei gen gen tau a, hun khat chu van sûm chung hi i Lalpa Jesu Khrista'n a mithiangthote la khawm ding ah Pathian pengkul gi tawh hung ding ahi ti hi i he ahi. Tu lockdown sung ah thagau ga pakua la na nei nak nak ahileh, zia hun ah chu pêl lo ah Lalpa Jesu Khrista'n a mithiangthote hung la hung tak leh le zia tak ah chu pang tho tho ding ahi. Ama bo thagau pakua la neilo ahileh, bang gual in pengkul gi leh le zia chu nutsia ki um tho tho ding ahi. Chuti chu ziakin unaute haw, thagau ga pakua hi nang leh kei ah i nei hun talo ta hi ti hi ngaitua thak in, zia thagau ga pakua i vak gente haw, a khatna, nina, pakuana tiang ah a thil umdante haw hi tu mai hilo in tunung tak leh le a la sim zel unla, a la sut zel leu chun, zia kipat chun malsawmna thak, kipâkna thak dong ding hiu ti hi i vak gen uh hi. Zia ban ah chun Sunday school i zil lai u, Galati zik pumpi â ding ah chun tu ah bung 5-na hi a châng chabi hi nalai ahi. Chabi i ti tak ahileh bang, chabi en i choi tak ahileh, hekhonna, ei a kipat kha i hekhon tak leh lût theina, ei a kipat kha power kinei ahi chu. Chuti chu ahileh, tuni hun ah i Bible châng tel u leh i Bible châng uh hun gendaw pen hi thagau ga pakua hi Galati bung pumpi â ding ah chu a chabi, a thunei pen pen leh a lampi ahi ti hi tuni'n ngaitua thak hitin, chuti ahileh aw, kei hinkhua hile i thagau ga pakua hi ka nei kiphamaw hi ti in pan la thak leu hen ti hi i vak kisuklatna bul leh i va doi pen uh ahi ti hi i ngaitua in, huti dan han pan la thak leu hen ti hi saulo i vak suklat uh ahi. Chawmkim tak i gente haw zui thei dingin Lalpa'n i chan un mal ei sawmpiak hen lang. Amen. Pauchapna saulo hun nei kit ka. Hepina chu i ngailo ka mau ei pui a hun pha ei petu ka Pathian uh, Lalpa, nangma'n ka lungthim leh ka ngaituana lei guat piakte haw tuni tak hun ahi lawipate doisakna jal a gen zo thei ta, hun pha lei chansak ziakin la kiang kipâk in kipâk thu ka hun gen ahi. Nangma'n tuni tak hun Lalpa, thagau ga pakua ka nei tak uh hileh aw, keima mimal mal hinkhua leh limna thak, kipâkna thak ding ding ahi ti hechian thei dingin, tuni tak hun a thagau ga pakua tinglo leh tâklo tak leh bukimlo tak ka gente haw hi kei leh a ngaithate haw'n a i ngutna lawm lawm e, Pathian cha khat kihi a, nangma sulnung zui hina hin i thagau ga pakua hi nei kiphamaw e ti hechian thei dingin ka chan uh ei malsawmpiak dingin la panpina ka hun don ahi. Lalpa, mihing lamkai ah doitâk lut ziak a gen sual gen vâl um chu lungsiat tak a la ngaidamna ka hun don kit ahi. Lei puihuaina zote ziak a kipâk thu gen inleh, ka hun zosia nangma'n zo thei ta, lei puina kipâk thu gen ka um in, bangkim nangma lopina hi zaw dingin, zia haw zosia chu thisan ei tantu ka Lalpau doi tak Jesu min la panpina ka hun don ahi. Amen. Ka kipâk e, deng chuan hun zuk tang ka.